Kaham kwrwng tongmani kwrwi kwrwini khoroknwi langma arikha. Constable Sukanta Das ni yaktwi silai kokjagwi thwikha khoroknwi Tiprasa. TSR Brindia. TSR Constable Sukanta Das bai kokjagwi bwtharjaknai Tiprasa TSR Brindia, Subedar Marking Singh Jamatia tei Naik Subedar Kiran Kumar Jamatia no Gokul Nogoro tongma TSR First Battalion camp o tubujakha. Aro ha kotor beremni borom rwgwi salami rwjakha. Aro phai manjakha DGP BH Jadhav, Hangkor Police Super Krishnendu Chakraborty khobwi TSR ni IG GS Rao. O patima bai tabuk TSR rokni bisingo kaisa kha khammani mwnak boyar sibchajak. Patimano twi TSR officer sakha, sutino twiwi kisa kereng wngkha, kok banglaikha, a thanino jolijagwi TSR Constable Sukanta Das silai kogwi rwkha. Abo wngna tongmani ya, phiyaba wngwi thangkha. Abo bai tabuk TSR rokni bisingo kha khammani mwnak boyar sibchajak hinwi sakha. हुआ है TSR fifth battalion का जो ओएनजीसी का जो एसेट में जो हुआ, सर, उसके बारे में आपकी क्या है, सर, प्रतिक्रिया? एक बहुत ही दुखद घटना आज सुबह हमारे कोनाबन में घटी है। हमारा टीएसआर का एक पोस्ट है, ये जीसीएस कोनाबन कहते हैं इसको। इसमें हमारे 17 लोग हैं, वो ड्यूटी पे हैं। तो घटना के समय जो राइफलमैन सुकांता दास है, ये ड्यूटी पे था और इस पोस्ट में विजिट करने के लिए सूबेदार जो है इस पोस्ट का, वो विजिट के लिए आया हुआ था, इनके बारे में पता करने के लिए, जो post in charge है उससे बात करने के लिए कि कोई यहाँ समस्या तो नहीं है, सब कुछ ठीक है, कोई और रिक्वायरमेंट हो। राइफलमैन सुकांता दास ने छुट्टी के लिए अप्लाई कर रखा था। छुट्टी हम लोग पूरी कोशिश करते हैं कि जितना, जो जिस समय मांगता है उसको अकोमोडेट कर दिया जाए। लेकिन कई बार होता है कि ड्यूटी आपकी है, इमरजेंसी है, उसमें आप थोड़ा बहुत आगे पीछे करते हैं, एडजस्ट भी करते हैं। बट ये आज सुबह की घटना में राइफलमैन ने कुछ उतावलापन ज़्यादा कर दिया और उन्होंने सडनली, उन्होंने सूबेदार से मिलने के लिए कहा। सूबेदार साहब से मिले हैं वो और उनसे कुछ इनकी बातचीत हुई है छुट्टी को लेकर के, लेकिन जो उन्होंने एक्सट्रीम कदम उठाया कि वहीं पे फायरिंग स्टार्ट कर दिया, ये बहुत दुखद है। हम लोग इसमें जांच कर रहे हैं और अभी ये निकल के आया कि ये छुट्टी का ही मसला है। छुट्टी इसको सैंक्शन कर रखी है, इसको छोड़ना था वैसे, तो ये हो सकता है कि दिन में इसको छोड़ देते, लेकिन पता नहीं इनके क्या दिमाग में आया जिसकी वजह से ये घटना हो गई है। दुखद इसलिए है कि ये दो परिवार तो हमारे, ये सदस्य हमारे जो फोर्स के हैं, जो बहादुर हमारे साथी थे, वो तो हमने खो ही दिए हैं। और ये जो राइफलमैन जिसने घटना की, उसका भी निश्चित तौर पे ज़िंदगी खराब होगी, उसका परिवार भी बर्बाद होगा, क्योंकि ये तो अब जेल में जाएगा। तो मैंने अपने ऑफिसर से भी कहा है, हम कल एक कमांडेंट्स के साथ वीसी भी कर रहे हैं। पीछे भी मैंने ये संज्ञान में आया था कि कभी-कभी शायद छुट्टी में थोड़ा बहुत डिले हो जाता है, तो मैंने अपने कमांडेंट्स को बताया था कि छुट्टी जो है एक आदमी लेता है तो अपने रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से लेता है वो, तो जहाँ तक संभव हो ड्यूटियों को एडजस्ट करके, रिक्वायरमेंट को एडजस्ट करके इसको किया जाए। तो कल हम लोग फिर इस पे एक वीसी करेंगे और ये सभी को बताया जाएगा कि अगर आप छुट्टी नहीं दे पा रहे तो कम से कम बता दें कि किस कारण से नहीं दे पा रहे, ताकि आदमी के अंदर जो गुस्सा है या फ्रस्ट्रेशन वो दूर हो जाए। और मैं सभी से, अपने जो टीएसआर के हमारे साथी हैं, सभी से कहता हूँ कि अगर किसी को Sipaijala hangkor tei Session Court ni thai holong kaijakha. Hasteni montri okra Yakchu Jishnu Debbarma ni yaktwi romwi Bisramganj Nolsora amchaio hangkor court ni thai holong kai chengwi rwjakha. Kwthar chati mwswngwi panda chengsawi rwkha Tripura High Court ni kerongphang okra Subhasis Talapatra tei montri okra Yakchu Jishnu Debbarma. O pandao manjak phaikha Advocate General Siddhartha Shankar De, kerong kwrwng Biswajit Palit, hangkor tangphang Biswachar B, Additional SP Randhir Debbarma khobwi kubunrok. বিশ্রামগঞ্জ একটা নতুন district headquarter এবং আস্তে আস্তে করে ইনফ্রাস্ট্রাকচার বানাচ্ছি আমরা। SP office, DM office হয়ে গেছে, ডিস্ট্রিক্ট কোর্ট আজকে শিলান্যাস হয়েছে, ভিত্তি স্থাপন হয়েছে। আমি অনুরোধ জানাবো, যারা কাজটা করবেন, বিল্ডিং এর কাজটা যেমন শুরু করে দেয়, কারণ this court is very important. একটা district headquarter court থাকা এবং বিশ্রামগঞ্জ হলো কেন্দ্রস্থল সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের। যদিও কোর্টটা এখন অস্থায়ীভাবে সুতামারাতে গেছে, স্থায়ী কোর্ট এখানেই হবে। এবং জায়গাটা খুবই সুন্দর। I was talking to the Advocate General, উনি বলছিলেন কি সুন্দর জায়গা, পিকচারেস্ক জায়গা। তো ডেভেলপমেন্ট করতে একটু সময় লাগবে, কারণ বিল্ডিং তুলে দেওয়া যাবে, কিন্তু সাইট ডেভেলপমেন্ট, রাস্তাগুলি করার জন্য, এই জন্য বিল্ডিংটা যেমন আগে হয়ে যায়, সেটা আমার অনুরোধ থাকবে যারা বিল্ডিংটা করবে। এবং আমাদের সরকার আসার পর আমরা অনেক চেষ্টা করেছি সবাইকে সুবিচার দেওয়ার জন্য, বিশেষ করে আমরা অ্যাডভোকেটদের জন্য কিছু করার চেষ্টা করেছি। Advocate welfare fund rule 2020 বানিয়েছি, একটা ট্রাস্ট কমিটি বানানো হয়েছে অ্যাডভোকেটদের ওয়েলফেয়ার জন্য, সেটা আগে ছিল না। এবং as the justice was saying, and I am delighted to know that the pendency has decreased in a big way in the High Court. কারণ কথায় আছে, justice delayed is justice denied. মানে বিলম্ব হলে জাস্টিস পাওয়া যায় না, এই জাস্টিস অর্থ থাকে না। সুতরাং ভারতবর্ষে পেন্ডেন্সি অনেক, কারণ আমাদের লোকসংখ্যা বেশি, মামলা হয় বেশি, সুতরাং ইনফ্রাস্ট্রাকচারগুলি ঠিক করা দরকার। I am complete agreement with the justice when he says that, you know, the infrastructure should be modernized with the help of computer. All it is a unique feature of this small state, which is to take everyone along. And আজকে আমাদের প্রধানমন্ত্রী বলে সবকা সাথ, সেটা কিন্তু আমরা বহুদিন ধরেই ত্রিপুরাতে করছি। মিশ্র সংস্কৃতি, the mixed culture. Justice বলছিলেন regarding customary law, I have always maintained that customary laws must evolve with time. All laws actually must evolve with time, and customary law specially need to evolve with time. সময়ের সঙ্গে চলা উচিত। So this district, what we established today, সেটা অনেক আগেই হয়ে যেত কোভিড হওয়ার কারণে। At that point of time, the structure that was laid was on the Anglo-Saxon jurisprudence. But he was very aware of the traditional or the customary judicial system that is prevalent in the various communities. And what he did is a wonderful experiment, that he set up those customary courts, he called them the Pahari Adalat. There is a lot of Pahari Adalat, means the community-based, the adjudicating system. And for those orders passed by the Pahari Adalats, the customary courts, there was an appellate division. And you will be astonished to know, appellate division did not have any permanent setup. Whenever the lot of cases in the form of appeal used to come for this appellate adalat, there had been a panel who will just preside over those adalats. It's a wonderful, unique system of a mix of mediation and assertion of law. And I got from a letter that Ishwar Chandra Vidyasagar was in the panel of the appellate adalat in 19, sorry, in 1879. He was invited for attending a Bishalgarh Gokulnagar Kunabon amchaio kirimasingcha patiwi thangkha, silai kokjagwi thwikha khoroknwi Tiprasa TSR Brindia. GCH ONGC o sebuk khlai tongnai TSR Brindia ni bisingo silai koklaiwi khoroknwi Tiprasa Naik Subedar Marka Singh Jamatia bai Kiran Kumar Jamatia thwikha. Sawi mankha, TSR 5th Battalion ni Brindia Rifleman Sukanto Das cha sal phungni damchio khoroknwi Tiprasa TSR Brindia ni bwkhak nasigwi silai guli kokha. Patima thaino thwikha Marka Singh Jamatia tei khoroksa Kiran Kumar Jamatia silai guli nangwi raisa kwlaikha. Pati thani silai koknai Sukanto Das kharwi thangwi Madhupur thanao sak sakno surrender khlai rikha. Sawi mankha silai guli nangjak Kiron Kumar Jamatia no puila Madhupur hospital o twlangmani yagulo TMC o refer khlai rijakha hwnkhe TMC hospital no guli nangjak Kiron Kumar Jamatia langma bai choba khlaiwi swngcharno yakar langkha. Umor 34, nok Udaipur amchaio. Patimani koktwma khwnawi phai sokphaikha nukhungni bororok, bihik tei bwsa chwla twi nukhung kaham tongmani tabuk kaha koko wnglaijak. Patimano twi TSR 5th Battalion ni bwkhak twi mungsa phano sahorjakya hwnwi kok silchakha bihik. Je bwtharnai Sukanto Das no kwrakma slai kwrak majra rwna nangnai, phasi rwna nangnai hwnwi sanmung tisakha Naik Subedar Kiron Kumar Jamatia ni bihik Arpita Debbarma. Nainai bidi chini mangpili o nok nukhungo tabuk tamo wng tonglaikha. আমার হাজবেন্ড মানে ছুটি, আমার হাজবেন্ড ছুটি আইতো, তো ছুটি পাইছে না দেখে আমার হাজবেন্ড আইছে না। তো লাস্ট কালকে রাত্রে কথা হয়েছে, আজকে তো আর আমি ফোন টোন মানে কোনো কিছু না, আমার হাজবেন্ডও ফোন করছে না, আমিও ফোন করছি না। তো 10টা, 10:30টার দিকে আমরা খবর পাইছি যে আমার হাজবেন্ডের গুলি মানে লাগছে এই সাইডে বা কোন সাইডে আমরা তো জানি না। কইছে মাসি, একজন মাসি কইছে আমারে আইয়া সেটা ঘরে। তো মাও স্নান করতেছে, আমরা সবাই। তো এরপরে আমরা সবাই রেডি হইয়া আইছি, আইয়া সেটা দেখি এখানে মানে আমরারে মাসি কইছে এদিকে হসপিটালে আইতে। তো আমরা আইছি, আইসে দেখি আমার হাজবেন্ড। টিএসআর এর পক্ষ থেকে, মানে যেই ব্যাটালিয়ন, যেইখানে ঘটনাটা ঘটলো, আপনার হাজবেন্ডের ব্যাটালিয়নের পক্ষ থেকে আপনাদেরকে ফোন করা হয়েছিল? আমরা তো কেউ ফোন করছে না, আমরারে কেউ ফোন করছে না, না টিএসআর এর দিক থেকে কেউ ফোন করছে না। একমাত্র মাসির কাছে ফোন আইছে, মাসি আমরারে কইছে, এরপরে আমরা আইছি, আইসে আমার হাজবেন্ড, আমরা জিগাইছি, এদিকে অনেক টিএসআর এর কেউ কিছু কইছে না। এখন পর্যন্ত আমি জানি না যে আমার হাজবেন্ড কি হইছে, কি হইছে না। আমার হাজবেন্ডের কোনো কেউর সাথে কোনো শত্রুতামি নাই, আমার হাজবেন্ড খুব ভালো, আমার হাজবেন্ড কেউর সাথে কোনো শত্রুতামি নাই। Bwswk rok guli rok rwjak khna, aborok khe saida mankha? Guli rok rwjak mani lang saimi ang kung phano siya. Just khobor mankha nini bwsaini guli nangkha hinwi. Hwnkhe chwng phaikha, phaimani si swngkha bahai tong tabok hinwi swngmani si borok sao kaham tongo hinwi sao. Kaham tongo hinwi sao. Hwnkhe yang bohok side, yang side o khe nangkha, kunu wngya hinwi sao, blood nangnai hinwi sao. Blood nangnai khe chwng dori dori no phaikha. Phaimani si rajak tongo, rajak bohogo. Bohogo rajak tongo. Ang to nukya, ani bwsaino mwkhang nukha. Borok sao yang rajak tongo hinwi. Tabuk phano ano biyang side o guli rok nangjak, ang kunu phano saimaya kho, suda ang ani bwsaini mwkhang nukha aswk. Hwnkhe je nini logi songni mwkhang rok khe nwng oro phaida nuk phai? Ang oro phai nuk phaio. Oro phai nuk phaio. Ang ani bwsai kok bo ma saya. Hwnkha hwnkhe tabuk nwng tamo rok nai lukurokni thani hai khe government ni thani tamo rok nai? Ani bwsa masa tongo chwrai, ani bwsai to. Are ani bwsaino je butharnai bono. Ani bwsaino je butharnai ang bono mane bono ang sasti, mane sasti rwna muchungo, bono ang phasi nango. Bono ang jeske bono ang sasti rwna muchungo. Bo ani bwsaino jemon bai butharkha bo hai khe ma thwinai, ang bono sasti rwnai. Ang bono phasi order, bono ang mane sorkarni sini ang naio, bono mane bono phasi jeske bono ma nangnai, bono phasi nangnai, ang bono phasi naio. Bini logi o tai koijona rok thwikha abo le saida ma? Bini logi o mane khub sombhoboto kainwi thwikha hinwi khwnao. Acha, o toini oro se khobor khai. Bono phasi order ma rwnai. Nini mung khe tamo kha? Ani mung khe Arpita Debbarma, ani bwsai Jamatia. আমি সরকারের কাছে এই আবেদন যে আমার হাজবেন্ডকে যে মেরেছে, আমি সরকার, আমি চাই, প্লিজ, আমার, মানে, যে মেরেছে ওকে আমি শাস্তি চাই, ফাঁসি চাই, আমি ফাঁসি চাই, আমি, মানে, শাস্তি চাই। শাস্তি চান। ভবিষ্যতে তোমার লাইফে কোনো চাকরি বাকরি কোনো কিছু তুমি কি সরকারের কাছে আদায় চাও? সরকার, আমার তো ছেলে আছে, দিয়ে আসো বাবা, আমার একটা ছেলে আছে, জন্য কিছু একটা সরকার থেকে আমি চাই যে আমার সরকার, মানে, যাদের জীবন বড় হয়ে সরকার কিছু একটা করে ওর জন্য। আপনার নাম? আমার নাম অর্পিতা দেববর্মা। আপনাদের বাসা কোন জায়গায়? আমার বাসা উদয়পুরে, উদয়পুর পুলিশ লাইনে। ঘটনাটা হচ্ছে আজকে সকালে প্রায় 10টার কাছাকাছি হইব। একজন three star TSR, তার কনস্টেবলের লগে একটা গুলি করে হত্যা করা হয়েছে। এই কোনাবন ক্যাম্পে, fifth battalion TSR ক্যাম্পে। ওনার নাম কি? ওনার নাম ওই, যারা শহীদ হয়েছেন, ওনার নাম হচ্ছে মার হাসিন জমাতিয়া। জমাতিয়া। আপনার কি হয়? আমার সম্বন্ধিক ছেলে হয়। ও আচ্ছা, আচ্ছা। তো আপনারা এখন কই আইছেন? কোনাবন? হ্যাঁ, ক্যাম্পে আইছে। আচ্ছা। ঘটনাটা যে কি হইছে আমরা তো সঠিকভাবে জানছি না, বুঝলি? তখন আমি তো আসলো কাজিরিয়া হল ঘরে। আমার একটা প্রোগ্রাম Sotoni sadi kaki kisa. আমার একটা প্রোগ্রাম আছে কাজিরিয়া হল ঘরে। তখন আমার মেয়ে আমারে ফোন করছে, "মা, আমার জামাই এমন এমন গুলি লাগছে।" লাগছে, এমন এমন ঘটনা হইছে মা। তখন আমি হঠাৎ করে ব্যাগটা লইয়া অফিস থেকে বাইর হইয়া আমি গাড়ি রিজার্ভ করে বাড়িত গেছি। বাড়িত গেছে পরে আমি আবার আমার কর্তারে লইয়া, আমার হাজবেন্ডরে লইয়া আমি সঙ্গে সঙ্গে রিজার্ভ করে আইছি। তখন রাস্তাও একটু ইয়ে আসলো, ওই ইয়াত, ও বীর, ওই ইয়াত কিতা তারা বলে আন্দোলন করছে, ওই স্কুলে, সেশন চললাম স্কুলে। তো মানে আইতে একটু দেরি হইছে, তো আমরা তো আইয়া দেখি যে আমার জামাই এই অবস্থা, মারা, গুলি বলে লাগছে। তাই এর সঙ্গে কি কারোর কোনো ধরনের শত্রুতা ছিল? না, না, শত্রুতা কোনো ইয়া নাই, শত্রুতা নাই। শত্রুতা নাই। তো হঠাৎ করে এরকম যে হঠাৎ করে যে এমন ঘটনা হইছে, আমরা তো কিচ্ছুই জানি না, কিচ্ছু জানি না আমরা। ওনার নামটা আরেকবার বলবেন, আপনার মেয়ের জামাই? মেয়ের জামাই নাম কিরণ কুমার জমাতিয়া। আচ্ছা, বয়স? বয়সটা হইব 38। আচ্ছা, এমনি কি হয়েছিল ঘটনা? মানে আপনি ঘটনা তো আমরা সঠিকভাবে এখন কিচ্ছু জানছি না আমরা, কিচ্ছু জানি না আমরা সঠিকভাবে। ওইখান থেকে টিএসআর তে কোনো কিছু আপনার না, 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 তো টিএসআর আমরা কিচ্ছু ইয়ে কইছে না। যে আমার মেয়ে। Phainai 15 tei 16 salmario Remchuku tei Remchuni amchukmung chengwi rwjaknai. Aboni bagwi admit card phainai tang sal tei kwrak salni simi rwjaknai hwnwi sakha TBSC ni kasku Boboto Saha. Tripura Board ni laibumao tabukno puila private mothani bisingtwi TBSC ni nangkukmani samung tei admit card rokni samung khlaijagwi tongo. Bo teibo sakha, taklai Remchu amchukmungo achuknai 43,000 ni slai kwbang tei kuchuk Remchuni amchukmungo achuknai 29,000 ni slai kwbang. Tripura ni joto rwngnokni headmaster rokno board ni thani admit card naphainani wngthun hwnwi kok kwcharkha tei mungsaswk jwngjal wngkhe sadi hwnwibo kok kwcharkha. 15 ডিসেম্বর এবং 16 ডিসেম্বর উচ্চ মাধ্যমিক এবং মাধ্যমিক পরীক্ষা যেটা অনুষ্ঠিত হচ্ছে, টার্ম 1 পরীক্ষা অনুষ্ঠিত হচ্ছে, তার অ্যাডমিট কার্ড আমরা আগামী সোম এবং মঙ্গলবার দেব। এখানে প্রসঙ্গক্রমে উল্লেখ করা যায়, এই বছরই প্রথম ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদের ইতিহাসে অ্যাডমিট কার্ড এবং এই সংশ্লিষ্ট যাবতীয় কাজকর্ম পর্ষদ অফিসে করা হচ্ছে। একটি নামী বেসরকারি সংস্থার সাহায্য নিয়ে। আমরা আরও খুশি হতাম যদি সেই কাজটা আমরা আমাদের কর্মচারীদের নিয়ে করতে পারতাম। তবে আমরা আশা করছি হয়তো ভবিষ্যতে, সুদূর ভবিষ্যতে সেটাও আমরা করতে পারবো। এই বছর মাধ্যমিক পরীক্ষার্থীর সংখ্যা হচ্ছে 43,000-এর কিছু বেশি, আর উচ্চ মাধ্যমিক সেটা প্রায় 29,000-এর কাছাকাছি। আমরা আশা করব সোম মঙ্গলবারের মধ্যে বিভিন্ন বিদ্যালয়ের প্রধান বা তাদের অনুমোদিত শিক্ষক বা অফিস কর্মচারীরা অ্যাডমিট কার্ডগুলো নিয়ে যাবেন। তার মধ্যে যদি কিছু ত্রুটি বিচ্যুতি থাকে, কিছু থাকতে পারে খুবই সামান্য পরিমাণে, তারা অতি সত্বর তারা যেন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে সেটা কারেকশন করে নেয়। TTADC rwngbedengni wngwi kaisa kaham saklaimung. TTADC amchaini private school tei govt school o poriwi tongnai rwngswrwngnairokni bagwi belai kheno kaham sep. Rwngswrwngnairok books o MRP o 10% discount tei school o 20% discount mannai. Rwngswrwngnai tei school o je nangmani publishers ni book mannai. O sep sabnani hwnkhe TTADC haphangni rwngbedego PO building o thangwi book sale o book mannanai. O sep TTADC amchaio rwngtang bedengni bwkhaktwi rwngswrwngnairokni bagwi Tiprasa dophani bagwi kaisa kaham yapri semung tei sep hwnwi nukjagwi phaikha. Tini kok kaisa sanani bagwi, awai khlainani bagwi tini chwng press ni bwskango ma phaikha. Omo hwnkha khe chini ADC amchai, ADC amchaini phataro bo chini bororok porinai tongo, buini borok phano porinai tongo. Hai phano boirok painani thang khe rang nango, rang nang phano hai phano aboni bisingo tei kisa kok hwnkhe chwng kunu rebate discount rok manya. Boyo je bini morok mung swijak tongo. O morok mung swijakmani no naiwi no ma paio. Kisisa phano rebate manya. Chwng ADC ni bwkhaktwi chini Principal Officer Education tei oro je tongnairok chwng jotono uansukha je publishers rok tongnai borokno kok sawi rebate discount boi paiphuru mannani bagwi kok salaimani. O publishers rok wngkha Big Book, Pearson, Frank, S Chan, hwnkhe Oxford Britannica, Orient Blackson, tei Rochona. O publisher rok jotono borok gosikha je ICSE, CBSE course o porinai student rok borokni thani textbook paikha hwnkhe 10% joratwi borok discount eba rebate rwnai. Oro sathai kwlaio, textbook je aro morok mung swijakma tongmani, price je swijak tongmani, o price soi soi khlai swijakma tongnai. Baksa hwnkhe tamo khlai ba price swijak tongo, aboni saka kaisa kagoj thewi morok mung bangriwi teisa phalo, omo twi khe wngla. Chwng borokno sakha. Tei kisa hwnkhe paper quality, printing quality, pictorial je quality aro je wngma tongmani kaham khlaina ma khlaina. Karon hwnkhe tamoni ba baksa tongo textbook no kaham khlai print khlaiyawi, patla khlaiwi, sijakya khlaiwi, porile mano, hai phano wngya, kintu mokolni bagwi hwnkhe chok chok wngna nangnai. Hwnkhe abo hai khlaiwi borokno borok ma khlainai. Kebo phano obo painani thangthani. Chwng samani khe hai se, chwng obo ADC amchaini naikol phang wngwi phano je saklaimani kok khe hai se, je norokni sinani bagwi borokni thani paikha hwnkhe 10% discount mannai. Obo borok bai chwng kunu swiye yakwi le kok cholaiya. Borok kok rikha, borok 10% bangya khlai nanai, rebate rwnai, discount rwnai. Hinkhe abo norokni thani se je swrwngnairok, swrwngnairokni guardian rok, borok o set no narani muchung khai nawi mano hinwi saklaimani kok se. Omo twi se kok. Hinkhe omo puila hai ma tongjak kha hinkhe. Tai abo hai khlai chwng pori phuru rogo bo 10% rok discount rok rwjakya. Hinkhe tabuk no puila abo hai khlai discount rok rwnai hinwi borok bo agugwi phaikha. Chwngbo sakha hinkhe to do norok 10% discount rwdi. Chini porinairok sep manthong, jotono o set no nathong hinwi borokno ang sakha, hinkhe ang sakha, "Thik ase, norok naima hai ang saklai riyano." Phiyaba thaini sama haino boini quality, printing quality, pictorial quality, price je swijak tongmani, omo kaham khlaiwi borok abo jai jigro khlaiwi, o boini mungsa page phano karjaya wngnani aborok borok ma nainai. Karjak kha hwnkhe tlangjak phano o boino tei waisa replace khlai ma rwnai. Aborok chwng borokno sajak kha. Hwnkhe ang kha khlaio, chini swrwngnairok, swrwngnairok buma bupharok sikha hwnkhe ba borok, borok thani, borokni phal nogo thangwi paiya thung. Abo kaisa set. Hwnkhe abono chini saklaimung, tinini chini rung bedekni, chini ADC amchaini rung bedekni o kokno chwng saklaina. Ham. Kon borok swngnai tongwi swngnai. O boi khe bo jaga o mannai. Bo jaga mannai. Acha, o boi mannani bagwi bongni aro thangwi mannai. Bongni aro Agartala o jani jani wngkha tongmani. Abo bo mannai. Ahaiya hwnkhe chini ADC ni rung bedek tongmani principal officers ni office o bo borok bai jogajog khlai mannai. Chini aroni bisingo jogajog khlaibo. Haiya hwnkhe ang je kok samani, Ang thaini je samani publishers rok je Agartala tongnai rok, Big Book, Pearson, Frank, S Chan, Oxford, Britannica, Orient, Blackstone, Rachana. Hingke Parul Prakashini ni o althang mannai. Parul Prakashini bade ar ki ache? Big Books, Parul ek. Same. Ha. Ar abo thangwi mane Parul Prakashini to Orient Chomoni no. Ha. Local. Local. Hingke abo aro thang mane. Hingke borok ni thani thang hingke je je nangmani, poriman thangkhe nangmani, borok aswk rinai hinwi goma bai chwngbo khatungwino. Kunu jwngjal khe chini ADC ni rwngnok bedek PU education ni office bai kok salai mano. ADC গভর্নমেন্টকে অসংখ্য ধন্যবাদ এবং education EM sir, Chittaranjan স্যার এবং আমাদের পিও অমরদীপ স্যারকেও অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই ওনারা আমাদের সঙ্গে টাই আপ করার সুযোগ দেওয়ার জন্য। এডিসি এরিয়াতে যে সকল English medium private school ও গভর্নমেন্ট স্কুল আছে, আমরা নেক্সট কামিং ইয়ারে এই বই সাপ্লাই করে দেওয়ার জন্য লোকাল কোম্পানি হিসেবে আমরা চেষ্টা করব এবং ওনাদের অবশ্যই সহযোগিতা কামনা করি। আমরা একটা ডিসিশন নিয়েছি যে এডিসি গভর্নমেন্ট এবং বিগ বুকস কোম্পানির একসাথে ইনিশিয়েটিভ নিয়ে আমরা স্টুডেন্টসদেরকে 10% ডিসকাউন্ট দেব এবং এই ডিসকাউন্টটা ওদের স্কুলের সাবসিডি হিসেবে নেওয়া হবে এই কোভিড সিচুয়েশনের জন্য। We, on behalf of Big Books, already a leading publishing company of global reputation. Thank you for your kind anticipation. কোন কোন স্কুলটা পাইবে তাই এডিসি এরিয়াতে? ADC area government এবং English medium private যত স্কুল আছে সব school. Specially chini sir education ni, education ni chini sir, sir Chittaranjan no tei chini PO no chwngno je kaisa lama sujuk rwlaimani. Chwng actually oro chwng kaisa initiative nalaima khe hai se je ADC area o je school, private school plus government school o je tongnai student rokno covid session je financial crisis wngma gwnwi chwng kaisa company rok bai chwng kaisa kok salaikha je o covid session chwng bai khe chini student rokno chwng 10% subsidy rwui chwng boi ri mannai hinwi uansugwi chwng o kaisa initiative nalaikha. Hingkhe chwng oro tabuk jotoi chwng around 10 publishers to chwng bai kok salaikha. Salma bisingo tini kaisa company phaikha Big Books, je bobo tabuk sai khwnakha je 10% subsidy rwnai je student rokno. Hingkhe obono je o sep sap nana muchungnai rok chwng bai contact khai mano PU building o, as well as norok Orient Chowk ni thangbo kok sai mano, yakhe ba PU building education o phai malai phaidi, oro chwngno mannai, chwng bai contact khai phaidi. Hingkhe je school interested tongnai rok borok chwng bai phai oro register khai phaidi puila. Register khai pore school ni bagwi bo chwng kaisa bongni subsidy scheme tongo, je phai malai phainai chwng borok bai terms and condition tongnai borok bai. O terms and condition pura srai srai swijak tongnai je bwswk boni infrastructure development bagwi bo chwng boni bai uansuk tongo. But particular tini khe chwng specially student bagwi simi chwng announce khlaio je 10% chwng subsidy rwnai hinwi. Oboino private as well as government school ADC area ni bagwi simi se specially obo. Thik ase. Okay, obo saino hambai. Abo khe covid ni jora. Covid jora je situation problem ni financial obono chwng bongno support khaina bagwi hinwi chwng kaisa uansuk laimani. ADC amchaio to kwbangma English medium private school tongo. Borok ni bisingo student rok to through school twi no boi manao. Hwnkhe a jaga o tabuk borok to student rok no through school, private school rok je tongmani, borok to through school twi se books nao wngkha, hwnkhe borok tar subsidy bo khojak glak, abo bahai khe bo bahai preparation na? Abo preparation khe hai se aswk bosor no hai mani school rogo thangkhe school rok kun dino student no subsidy riya 10%, MRP no ma paio. MRP ma paio. Kai borok every time school twi through twi thang kai borok tam khai company rok yago nao, yak Orient Chowk ni thang boi nao school rok. But oro ka hai wngnai, norok PU building phai chwng malai phai khe kai chwng nongno o school rok chini thani boi man same publication, norok same selection norok khai mano. School abo je agi last year o je boi nai same boi nai mano, chwng same publication ri mano. Oro kaisa difference tamo sinai je norok agi Orient Chowk ni thang namani khe norok percentage maya student rok. But chini oro khe mannai. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Choyawi saltham romwi lahar kasu laikha, tayar sok laikha rwng swrwngnairok. Rwng swrwngnairokno o chobao logi rwphaikha NSUI. Cha salo lahar kasu laikha rwng swrwngnairok. Swkang saklaijak rwgwi cha sal Diphuni Damchinio rem chuku tei rem chisani amjokmung chengwi rwjak phano kwbangma rwng nokrogo amjokmungo achukliya laharo ongkhor laikha rwng swrwngnairok. Paithago police Brindia kholabo ongkhor khe rwng swrwngnairokno sikiri sokro khwlaiwi buwi togwi romwi twlangwi amjokmungo achuk rwkha. Bandijakha amjokmungo simi achukdi, blank paper eba swiya phano 70% mark rwjaknai. Obo hai khe bandiwi rwng swrwngnairokno amjokmungo achuk rwkha. O patimano twi NSUI Tripura haste committee ni tangphang kwrak Sanu Chaudhary sakha, belai kheno raida chayatwi khwlai rwng swrwngnairokno police rok bai bu rwui amjokmungo achuk rwkha. Abo hai khwlaima ulobo tumungno fail khwlai rwkhe hamlai glak. Obo hai kheno rakdama khwlaikha Sanu Chaudhary. ওনার এই প্রেস মিট, তার ওনার ঘোষণার কারণে, যার কারণে এই পরীক্ষাটা যদি ফাইনাল হয়ে থাকে, তাহলে স্টুডেন্টরা তো ফেল করবে। তারই প্রতিবাদে আজকে স্টুডেন্টরা গেটের, বিভিন্ন স্কুলের তালা লাগিয়ে গেটের বাইরে বসে আন্দোলন করেছিল। আমাদের কৈলাসহরেও আন্দোলন হয়েছিল, কিন্তু আমরা দেখতে পেলাম ইউনিফর্ম পরা কলেজ স্কুলের স্টুডেন্টরা, যারা পরীক্ষার্থী পরীক্ষা দিতে এসেছে, তাদের উপরেও পুলিশেরা লাঠি চার্জ করেছে। এই টিলাবাজার স্কুলে, বিদ্যানগর স্কুল, আরকেআই স্কুল, গার্লস স্কুলে পুলিশে লাঠি চার্জ করেছে। স্টুডেন্টদেরকে ফোর্স করে তাদেরকে কলেজ, স্কুলের ভিতরে ঢুকিয়ে তাদেরকে পরীক্ষা দিতে বাধ্য করা হচ্ছে। আজকে যে কোনো স্টুডেন্টরা যে প্রিপারেশন ছাড়া এসে পরীক্ষায় বসেছে, তারা যদি ফেল করে, সেই দায়িত্বটা পুরোপুরি এ রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী, এ রাজ্যের যারা পুলিশকে লেলিয়ে দিয়ে, পুলিশ অত্যাচার করে স্টুডেন্টদেরকে জোরপূর্বকভাবে পরীক্ষা দেওয়াচ্ছে, এই পুলিশও দায়ী থাকবে, শিক্ষামন্ত্রীও দায়ী থাকবে, আমাদের ডিও স্যারও দায়ী থাকবে। তাই আমরা আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলন করছি এই কারণে, আমরা printing press, electronic মিডিয়ার মাধ্যমে আমরা জানিয়ে দিতে চাই, যদি স্টুডেন্টরা এই পরীক্ষায় যদি মানে ফলাফল ভালো না করে, তার জন্য সম্পূর্ণ দায়ী থাকবে রাজ্যর শিক্ষা দপ্তর, রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী। Themrang rok hor phwnangwi rwui khungtam phalno khamwi thapla chawi thangkha. Patikha Komlasogor Bidhan Sabha Sekerkut hatio. Horni damnwi swk tamani jorao hatini baniya khlainairok nukha phalno khamwi tongmani. Chiring mokoro wnglaikha koktwma horkha Badarghat hor bwtharnai Brindia rokno. Hor bwtharnai Brindia rok phaina swkangno khungtam phalno khamwi thapla chawi thangkha. Hor bwtharnai Brindia rok phaiwi gana ginini phalnok nok rok hor swlakma kasu phaikha, hor bwthar phaikha. Akran berma phalnok, ri subjaknai phalnok tei a phalnok khamwi thapla chawi thangkha. Khungtam phalnogo 50 lakh swk rang morokni manwi khwnwi khamkha hwnwi sakha baniya khlainairok. Baniya khlainairokni kok silchamung wngkha obo themrang samung sita tangnani yak tongwi mano. Amtoli thana police tabuk chiri nai tongo. কবে হয়েছে দাদা ঘটনাটা? এটা গত 3, ওই তো 3 তারিখে। গতকাল রাত্রে? 3/12। গতকাল রাত্রে। কিভাবে লাগছে আগুনটা? এটা ঠিক তো আমরা তো দেখছি না, তবে একটা পরিষ্কার যে জিনিসটা, যে এটা উদ্দেশ্যপ্রণোদিতভাবে এটা নাশকতামূলক কাজ, এটা তো নিঃসন্দেহ আমার ধারণা। আচ্ছা, আপনার এটা কি দোকান আছিল? আমার আরো। আচ্ছা, মোটমাট কয়টা দোকান পুরা গেছে? এরকম চারটা দোকান, একটা পোলট্রির দোকান, আর একটা হলো আমার মাছের আড়ত, আর একটা হলো শুটকির দোকান। আচ্ছা। আর একটা দর্জি প্লাস ওই দর্জি এবং ইয়ে, এই কি জানে বক্স মেশিন যে আছে, এটা। রাত্রেবেলা কি ফায়ার সার্ভিস আইছিল? হ্যাঁ, ফায়ার সার্ভিস। আপনার যে যা ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, কত টাকার হইব? আপাতত যে জায়গাটা আছে জিনিস, যেমন আমার ফ্যান আছে, ওই তারপরে গডরেজ আছে, তারপরে ফার্নিচার সেট আছে, সব মিলিয়ে সেটা আনুমানিক। তারপরে আমার মাছ আছিল, শুটকি আছিল, এগুলো মিলে আবার, মানে, ঘর সব দরজা সহ স্থাবর অস্থাবর মধ্যে অন্তত 7 থেকে 8 লাখ টাকা। আপনি এই ব্যবসার সাথে কত বছর ধরে যুক্ত? আমি প্রায় 40 বছর যাবৎ জড়িত। তারপরে আমার অনেক নথিপত্র আছিল, বাজার কমিটির একটা দায়িত্বে ছিলাম আমি, দীর্ঘদিন যাবৎ আছি। তো এখানে নথিপত্র, কাগজপত্র অনেক কিছু রয়ে গেছে। এই 26 বছর আমি এটার দায়িত্বে ছিলাম, আছি। ওইটার কাগজপত্র, নথিপত্র সবই, ফাইল সবই আছে আমার এখানে। আচ্ছা, মানে আপনার সমস্ত কাগজপত্র কি পুড়ে গেছে? হ্যাঁ, নষ্ট, এটা সব নষ্ট। আর ক্যাশ আছিল প্রায় বেশি না, ওই যে বাজার যে পাহাড়, মানে বাজার কমিটির টাকা আছিল ওই যে 8-9 হাজার টাকা। আচ্ছা। আর আমার ক্যাশে বোধহয় আছিল 1-1.5 হাজার টাকা, এইটুকুই আছিল। মানে 10-12 হাজার টাকা আনুমানিক, আমার গণা ছিল না। এই টাকাটা বোধহয় আমি সেকেন্ড কোন বিধানসভার অন্তর্গত এটা? এটা হলো 15 কমলাসাগর বিধানসভার অন্তর্গত। আপনার নাম? আমার নাম হলো হরেন্দ্র দাস। Hordi mask ni amjokma wngnani nangnai o sanmungno twino Rwngrem Chuku tei Rwngrem Chingsao pori tongnairok National Highway lama kachilaikha. Patimung phasar phung damchisa tamani jorao Choriram Rwngrem Chini rwngnok bwskango Sabrum Agartala thangma lamao kasulaikha. Choriram Rwngrem Chini rwngnokni pori tongnairok kok sichamung. Tini simi rwngnogo je amjokmung naharo abo 80 marks ni. O amjokmungno borok achukna soiya, tamoni hwnba swkangni simi borokno sajak 40 marks ni, repeat, tamoni hwnba swkangni simi borokno sajak 40 marks ni amjokmung naharnai. Aboni somungni marks tongnai 1 tei 2 ni bisingono, phiyaba achomsa December sal salmario porinairokno sai rikha 80 marks ni amjokmung naharna hwnwi. Aboni bisingo sumung tongnai 1 marks, 2 marks, 3 marks, 4 marks, 5 marks, 6 marks ni. Phasani simi borokni amjokmung changjana kok tongmani. Phasaro rwngnogo phai joto amjokmung rinairokno thansa khlai borokni bisingo kok chablai 80 marks ni amjokmung rikha hwnkhe amjokmung riya hwnwi kok chablaiwi lama kasulaikha. Borokni amjokmung rina bagwi tamo wngwi jora riya wng? Preparation na je borok 80 marks ni amjokmung rinani bagwi. Haini bagwino borok amjokmungo achuk riya. Borok kok chablaiwi National Highway lama kasu laikha, abo bai malkhung lamani bagwini phaichingno kwbangma malkhung mwthajagwi tongbaikha. Malkhungni logi logi o ambulance makhorong sak hamya tubui phaimani abo phano bwthagwi ma tongkha. Lama kasui tongma jorao rwngnokni assistant headmaster Sudipta Debbarma o jorao room ma achugwino samung khlai tongo. Achomsa porinairok chirikhokmani khorang khwnawi borokno lamani kasui tongmano rwngnogo twlangwi tala khakhop tonikha borokno. Phiya rwngnokni headmaster no khobwi tei kubuni rwng phwrwngnairok porinairokno bujokmani yagulo phano borok borokni sanmungno soya. Amchaini nungnai sinai lukurokni uansukmung porinairok borok soi soi borokni sanmung twi borok khorang tisao, haini bagwi borokno oro kasuthai kwrwi hwnwi sakha. Aswk simiya tabuk naithai kwlaio rwng tang bedek borokni sanmungno bwswk jora twi kaham hamya sirwi nainani bagwi uansuk phainai sara abono nukjaknai. আমরা এমনি গেছি গা বইরা। পরীক্ষা দিব না বলে আজকে এখানে ডেপুটেশন করতেছে তারা। আমারে তো এর আগে কিছু জানাইছে না। আমি তো অফিসিয়ালি কাজ করতেছিলাম, হঠাৎ করে দেখি এখানে ভিড়। টোটালে সিলেবাস মানে কত? সিলেবাস তো টোটাল তাদের 80 নম্বর পরীক্ষা হবে, কিন্তু ওরা বলছে 80 নম্বর পরীক্ষা হবে না, এই আর কি। তারা জাতীয় সড়ক অবরোধ করেছে। হ্যাঁ, এখনই আমি এখন গেলাম, ওদেরকে সবাইকে নিয়ে আসলাম। কোন ক্লাস থেকে কোন ক্লাস? আজকে পরীক্ষা ক্লাস 9 থেকে ইয়ে পর্যন্ত, 11, 9 আর 11 পরীক্ষা শুধু। তারাই জাতীয় সড়ক ব্লক করছে। হ্যাঁ। এটা কোন school, ma'am? Charilam class 12 school. আপনার ডেজিগনেশন, ম্যাম? আমি এখানের এইচএম আর কি। নামটা, ম্যাম? সুরজিতা দেববর্মা। এখন কি মানে তারা এসেছে স্কুলে? এখন আমি ফিরিয়ে এনেছি এখান থেকে, এখান সড়কে ছিল ওরা, আমি উঠে বলে এখানে ক্লাসে নিয়ে এলাম আর কি। জাস্ট এখন ঢুকলো ওরা। আছে, 40 মার্ক কম হলে লেখা কইতাছে ছাত্ররা। বিষয়টা কি, তোমরা কি লেগে জাতীয় সড়ক অবরোধ করছো? পরীক্ষা 80 মার্ক ছিল, 80 মার্কে পরীক্ষা লইতেছে, ঠিক আছে? তো আমরা 40 মার্ক পরীক্ষার লেগে আমরা আন্দোলন নামছি। সব জায়গাতে, কোনো কোনো জায়গাতে গেট তালা দিয়ে লেগেছে, কোনো জায়গাতে সব, কৈলাসহরের বাইরে। টোটাল পরীক্ষা 40-এ? না, টোটাল পরীক্ষা 80 মার্কের, আমরা আন্দোলন করতেছি 40 মার্ক হওয়ার লেগে। কে রে? হ্যাঁ। আগে কইছে না, গভর্নমেন্টে এর আগে একবার করছিল যে পরীক্ষা 40-এ বা তার 60 তারিখ, 30 তারিখ তো এটা কি হয়? বর্তমানে এ কোন স্কুলের স্টুডেন্ট? তোমরার দাবিতে কি তোমরা এখন জাতীয় সড়ক অবরোধ করছিলা? কত মিনিটের? আমরা 15-20 মিনিট। 15-20 মিনিট। এরপরে তোমাদেরকে শিক্ষক শিক্ষিকারা নিয়ে এসেছে। তোমাদের দাবি কি এখন? আমরা দাবি 40 মার্কে পরীক্ষা। 40-এ পরীক্ষা হতে হবে। কোন ক্লাস? 9 আর 11। এটা কি হাফ ইয়ারলি? 40-এ হতে হবে। আর স্কুল কর্তৃপক্ষ 3 দিন আগে বলেছে 80-তে হবে, তার জন্যই তোমাদের আন্দোলন। এটা কোন স্কুল? Thangnai sal kisa swkang hohom dodom khlaiwi hatai kotoro kotor ter wngwi thangkha. Kwrwng kwrwng amchaini borok thangwi aro baniya khlaikha, phalnok twi achuk laikha. Hatai kotorni o kotor ter paibo thangkha, jani jani nogo thangbaikha baniya khlainairok. Phiyaba torok baikha borok baniya khlaithani samungo phwnangma manwi khwnwi rok. Jabra bobro rok tabuk ajaga klaijak, letra patra wngjak, sokjak mwnamjak. Tini diporo Basaibari Don Bosco School ni malkhung mothornai tei chwraini buma bupha song hatai kotoro ter wngthani bo picnic chana thanglaimani nugwikha jabra bobra manwi hamya mwna kosom khibijak sap sutra khlaijakya. Abono hai mangpili nugwi chwraini buma bupha song tei malkhung mothornairok khorang tisaka saka, obo hai panda kotor ter kotor wngwi paimarokni yagulo sap sutra khlaijakna wngthun. Chini haste Tripurani lukurokno. Tini 4 tarik December 2021, chwng tini Don Bosco School ni je malkhung chalogwi tongnai ba nijini bwsarokno porinani bagwi je tuna phainairok jotono pal khlailai chwng chini o hatai kotor Boromra mwtaio swrapsa mai mui rok songwi yakhungwi chalaina hwnwi phailaimani picnic ta picnic. Ekai chwng oro phai nuk phaikha, dogan phalnai rinai rok, thangnai koyek din swkang oro mwtai o mela kuthumwi thangkha. Obo emon je poribesh mwswk sitra hwnwi chwng uansugwi phano kha khai manya. Chwng jodi o hai mwswk sitra hwnkhe chwng oro phaiglak khamung. Chwng hoito chini nok ganani jekunu jaga rogo, jekunu thai rogo chwng tini no je picnic cha phaikhamu. Chwng tu, chwng uansukha oro mwtai tongo, mwtai no khulumtwi siri sitini o mwtai pal khlailai jotono tongthok chathok khai kisa mai mui rok pal khai chalailai hwnwi akheno chwng phaimani, kintu poribesh belai khe hamya. Obo ang kwcharna naio je o jaga o kaisa committee tongo hwnwi chwng kaham khai sio. Agini siri sitini simi no o mwtai no committee bai twi duljago hwnwi. Phiyaba o committee bahai khe sabono twi committee khlailai. Obo je mela wng thangmani yagulo boni kaisa daitto tongo je o mwtai wngmani je thai rogo ba area rogo poriskar porichonnota khe tonnani bagwi bongni belai khai nangkukmung bongni kortoibo ba yakheba bongni samung tongmani. Chwng oro sio hakchal tei gana rokni bibinno lukurok bibinno jagani thaini phaiya hwnwi kwbangma lukurok oro baniyarok khaina phaio. Hwnkhe o baniyarok khaitani bong thani kisa misa puisarok nahao hwnwi chwng khwnao. Kintu o je puisarok, o committee rok mane bwswk bosor wngkha, obo kuno unnayonni chwng jaga se nukya hai se, lama se nukya, chwng oro nok khungni khungtham nukha, jeta Hejamara ba Poddobil block kwnwini bisingo kisa misa fund rok khaiya kheno oro nok rok kisa misa lelanan bai tangmani. Phiya ba omswk bai chwng bwkha srang srang wngya hai se, aboni bagwi ang koinai, o je committee hini je tong tongnai lukurok, borok obono kisa jai jai khaiwi bwskang bisi rogo ba bwskang jak Choitor maso teisa mela wngsukgo. Aphuru omo hairok, o je melani, o je thaini je jagarok ba chitrorok, obo hai aptirok khai ta toni baithung, kisa poriskar porichonnota khai toni thung. Bongno ang oswkno koyo je bwskang dino obo hai ta wngthung. Teisa ang naio committee kha khaio, kaham khaiwi jodi poriseba khaimaya hwnkhe a committee tongwi tam hwnwi. Tamkhe ang niji salsa oro bo phaikha, taklai mwtaio ang niji tok maktham tharna hin phaimani. Oro je jaga tok tharo aro kunu poribesh kwrwi. Juta bai, moja bai, chosma bai phaikha, tongkha. Je tok tharnai chini je ochai ba purohit bongni saka rogo tok rok, pun rok bedok laikha, borok chajak yang kintu thanglaikha, teisa chwng tini tok rathang. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Rwngtang bedek bai twiduljak rwngnok rogo remchuku tei remchisani amjokmung chengwi rwjakha cha salo. Kwrwngsao phano hamya patimung patiliya. Netaji School ni Assistant Headmaster saka, remchuku bo tongo khorok 700 chuku tei remchisa bo tongo khorok 22. Rwng swrwngnairok jugaliwino amjokmungo achukha, mungsa phano kebengmung kwrwi, saka rwng phwrwngnai Dibandiyo Bikash Sen. Thangnai sal kisa romwi remchuku tei remchisani amjokmungo 40 marks ni 80 marks khlaimano twiwi rwng swrwngnai motharok choba khlaikha. 40 mark no khlaidi hwnwi khorang tisalaimani. Cha salo kaham kwrwngni bisingtwi remchuku tei remchisao 80 marks nino amjokmung wngwi paikha. আমার নাম দিব্যেন্দু বিকাশ সেন। আমি এই স্কুলের ভারপ্রাপ্ত শিক্ষক। স্যার, আপনার স্কুলে কিভাবে, কতটা পরীক্ষার্থী রয়েছেন, কতজন পরীক্ষার্থী রয়েছেন, কতটা শুরু হয়েছে, কোনো সমস্যা আছে এখানে? পরীক্ষার্থী তো রয়েছে নাইনের 179-এর মতো, আর ইলেভেনের 202। তো পরীক্ষা তো শান্তিপূর্ণভাবেই শুরু হয়েছে। ছাত্রছাত্রীরা এসছে, রুমে বসেছে, কোনো কমপ্লেন নেই তাদের। ওরা পরীক্ষা দিচ্ছে, 80 নম্বরের উপর ভিত্তি করেই ওরা পরীক্ষা দিচ্ছে। কবে অবধি পরীক্ষা চলবে? কবে অবধি পরীক্ষা চলবে? পরীক্ষা তো চলবে এখন সবগুলি, মানে যেমন ফিলোসফি তো নেই, পরীক্ষা চলবে। লাস্টে সাইকোলজি আছে আমাদের এখানে, মিউজিক আছে, এইগুলি আছে। তো প্রায় বোর্ডের পরীক্ষা তো শুরু হয়ে যাবে, এরপরেই অবধি পরীক্ষা চলবে আমাদের এখানে। Phasaro Stadium Health Home Professional Sales Representative Unit ni bisi phil thamchi sal kamana rwgwi kaisa thwi rwmung sikete khlaijak. Tini no o panda manjak Ranjan Sen, Amtori Ramkrishna Mission ni Maharaj Swami Subha Puranda. Tini no o panda songsa dokmano tei Subha Puranda panda o kok narwkha. আজকের এই যে ব্যবস্থাপনায় যে blood donation camp, এটা দেখছি লেখা আছে 30তম সাধারণ প্রথম দ্বিবার্ষিক সম্মেলন। এই সম্মেলনের একটি অঙ্গ হিসেবে যে ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পের ব্যবস্থা করেছেন, এটিও অবশ্যই তার জন্য আপনারা ধন্যবাদার্হ। আসল কথা কি, আমাদের সংস্কৃতে খুব সুন্দর একটি কথা রয়েছে, বসুধৈব কুটুম্বকম, অর্থাৎ পৃথিবীতে, সারা পৃথিবী জুড়েই আমাদের অতিথি রয়েছে, মানে যেখানেই মানুষ রয়েছে তাদের প্রত্যেকের সাথেই আমাদের একটি আতিথেয়তার, একটি আত্মীয়তার একটি সম্পর্ক রয়েছে। এই সম্পর্ক আমরা কথায় বলতেই বলি ব্লাড রিলেশন। সত্যি কথা বলতে ব্লাড রিলেশন এক পরিবারে জন্মালেই বরং কমে যায়, কারণ আত্মীয়দের মধ্যে থেকে যারা লিগালি যারা আত্মীয় হন, তাদের মধ্যে চাওয়া পাওয়ার ব্যাপার যেখানেই থাকে, যেখানে স্বার্থের সম্পর্ক থাকে, সেখানে যদি লিগালি আত্মীয়তা থাকলেও দেখা যায় মনের টান অনেক কমে যায় পরিবারগুলো নিজেদের মধ্যে। কিন্তু যেখানে চাওয়া পাওয়ার সম্পর্ক নেই, সেখানে কিন্তু সম্পর্কটা অনেক বেশি গাঢ় এবং সুদৃঢ় হয়। এই ব্লাড রিলেশন আমাদের আরো সুন্দর হয় এই ব্লাড ডোনেশন। কেন ডোনেশন? মানে কারণ হচ্ছে আমরা কিছু, স্বামীজি বলছেন, জগতে দাতার আসন গ্রহণ করো, অর্থাৎ জীবনে কিছু দিতে শেখো। আমরা খালি নেওয়ার জন্য যদি উদ্গ্রীব হই, জগৎ তো আমাদের অনেকে দিচ্ছে, অনেক দিচ্ছে, ছোটবেলা থেকে সোসাইটি থেকে আমরা নিয়েই চলেছি, কিন্তু দিয়েছি কতটা, দিচ্ছি কতটা, সেটার হিসেবটাও আমাদের নিজেদের জন্য খুব প্রয়োজন। যদি আমরা নিজেদেরকে উপযুক্ত করতে পারি দেওয়ার জন্য, তাহলে দেখবেন আমাদের জীবনের সুখ শান্তি বা আনন্দের কোনো কম হয় না। যেমন দেখা যায় অনেক Koilasohor Golokpur ADC Village NC para Nishan Chaudhary para kuchuk rung nok gana o khoroksa siniya borokni mang kwthwi kwlaijak mankha. Mang kwthwi manma twi tungphajak amchaio. Patima thaio thangwi soikha Koilasohor thana police SI Narayan Deb tei SDPO Chandan Saha khobwi kwbangma police tei TSR India rok. 12টার দিকে এই নিশান চৌধুরী পাড়া SB school, এটা এনসি পাড়া, ওখান থেকে বা স্কুল থেকে একটা খবর যায় যে একটা ডেড বডি এখানে পাওয়া যায়, স্কুলের জাস্ট পিছনেই একটা ডোবার মতো জায়গাতে। তো অ্যাকর্ডিংলি পুলিশ এখানে আসে। তো আসার পরে আমরা গ্রামবাসীকেও ডেকে আনা হয়, কিন্তু বডিটা আইডেন্টিফাই করা যায়নি। তবে গ্রামবাসীর মতামত, এই লোকটা ভবঘুরে টাইপ, তাকে প্রায়ই দেখা গেছে এলাকাতে ঘোরাঘুরি করতে। তো অ্যাকর্ডিংলি এখন বডিটা পিএম এর জন্য পাঠানো হবে মর্গে। আর ওনার যেহেতু বলছে কেউ একটা খাসিয়া হতে পারে, একজন খাকলু নামে হতে পারে, এটা শিওর না। তো অ্যাকর্ডিংলি ওনার রিলেটিভ তাদেরকে খবর দেওয়া হবে। তো পরবর্তী যা প্রসেস বা সিস্টেম মোতাবেক যা করা সেগুলো করা হবে। কৈলাসহর থানা থেকে কোনো নিখোঁজ ডায়েরি আছে? না, এখন অবধি এই রিলেটেড কোনো ডায়েরি নেই। যিনি মারা গেছেন, ওনার আনুমানিক বয়স কত হতে পারে? ডেড বডি দেখে যতটুকু বোঝা যায়, এটা অ্যাবাউট 50 হবে। প্রাথমিকভাবে কি মনে করা হচ্ছে, ধরেন মৃত্যুটা কি কারণে হতে পারে এরকম? দেখুন, এখন তো বডি ওঠানো হয়েছে, বডির মধ্যে কোনো আঘাতের চিহ্ন নেই। তো হতে পারে গিয়ে কোনো জলে ডুবে হতে পারে বা স্ট্রোক হতে পারে, সেটা পরবর্তী সময় পিএম করার পরেই সেটা বলা যেতে পারে। Masi mol sokphaikha tabuk phano aswk kaham khe kwchang thayakho. Koilasohor lego phatar hani tokrokno bikhlai phaimani nukha. Phatar hani tokno nainani bagwi Koilasohor lego kwbangma borokno kuthumlaijak. Tok nai baksa baksa borokrok ba kha swrangjagwi haini bagwino sari wngkhaino Koilasohor lego kwbangma borokno kuthumlaio tokrokno nainani bagwi. তো আমরা দেখলে বাধা দিই। অনেক মানুষ দেখতে, বাইরের থেকেও আয়, এখানে লোকাল মানুষ আছে। বাইরে বলতে ত্রিপুরার আগরতলার শহরের বাইরে যারা আছে, তারাও যদি কোনো সময় এদিকে আসে, ছেলেমেলে নিয়ে কয়েকদিন পরে এদিকে ভিড় জমাইব, আইসে দেখবো। ওই লেকের পার তো এখন বন্ধ করে দিছে, যাওয়া যায় না, তো এই লেকের এদিক দিয়ে ঘুরে ঘুরে দেখে। এবং তাদেরকে যখন আইয়ে দেখে, তখন আমাদেরও খুব ভালো লাগে। সাইবেরিয়ান পাখি, এটা শীতের সময় আয় এবং প্রচণ্ড যখন শীত পড়ে, তখন 2 নম্বর লেক, 3 নম্বর লেকে একদম প্রচুর পরিমাণে থাকে এদিকে, এদিকে। এদিকে তো মানুষ স্নান করে, অনেক সময় মানুষের যন্ত্রণা করে, দেখে একটু দূরে যায় আর কি। আর যদি এখানে যদি লেকের উপর যেমন ওই 2 নম্বর লেকে যেমন বাঁশ বাঁধা আছে, বাঁশের উপরে সারিবদ্ধভাবে এই তারা বসে এবং ঝাঁকে ঝাঁকে নামে এবং ঝাঁকে ঝাঁকে উঠে, দেখতে খুব সুন্দর। আমি অন্তত প্রায় আমার জন্ম এখানে, আমি ছোটোবেলা থেকেই দেখতেছি, মানে কত বছর যে দেখতে আছি, আগে কম দেখতাম, আগে তো এদিকে লোকালয় ছিল, চলাফেরা করতো, এখন তো লোকালয়টা একটু কম, জঙ্গল হয়ে গেছে, যার দরুন এখানে অন্তত প্রায় 30 বছর ধরে আমি বিকেলবেলা যখন, আগে তো বাইরে চাকরি করছি, সপ্তাহে একদিন আইতাম, দেখতাম, বইতাম। এখন বৃদ্ধ হয়ে গেছি, পেনশনে গেছি, পেনশনে গেছি, আইসি এগুলি দেখতে খুব ভালো লাগে, এখানে বই দেখি আর কি। এখানে অনেকে আছে দুষ্ট, এদিকে যারা ছেলেরা আছে, দুষ্ট ছেলে আছে, তারা মাঝে মাঝে পাখি ওই গুলাল দিয়া বা তীর দিয়া তারা পাখি শিকার টিকার করে আর কি। আমরা যদি চোখে পড়ে, আমরা বাধা দিই, তখন তারা সরে যায় গিয়ে, আর মারতে পারে না। আপনার নাম? তা আমাদের উদ্দেশ্য হলো এটা আমাদের একটা সম্পদ। শীতের সময় আমরা দেখি, খুব ভালো লাগে, সবাই আইয়ে, ভালো লাগে, এই আর কি। আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম? আমার নাম স্বপন কুমার রক্ষিত। বাড়ি কোন জায়গায়? এই যুবনগর বাসা, যুবনগর রামকিশোর রোড আমার বাসা। Haste Tebo puila beremni songchajakha All India Chartered Accountants Association Chongmari. Aykor bidingni dagimung baino Agartala Income Tax o vote naharna chengwi rwjakha phungni damchar ni simi painai horni damchar jora. Hasteo voter tongo jotoi khorok 25, phatar hasteni khorok bwrwi voter tongo. Borok phatar hasteni phano vote rwi mannai. Hasteo puila chartered accountant vote rwi mankha. Agio Guwahati o chongmari wngmani tabuk Tripura hasteo wngkha. O salo chongmari bedekni samung tangnairok koktwma thumnai bisingtwi sakha, vote rwna phaitini bo mungsa phano jwngjal kwrwi, vote naharwi paikhe lekhamungbo wngnai hinwi sakha. Actually, till now, right now it is 1 PM and till now, six voters has been casted their vote. Total voters? Six voters have been, and total 29 voters are there. And let us see how many more they will come here. कौन सा डिपार्टमेंट का है? ये? वोट जो हो रहे हैं, कौन सा डिपार्टमेंट का है? ये वोट है ICAI का। अच्छा। हाँ। कहाँ कहाँ पे हो रहे हैं? हाँ? ये त्रिपुरा में सर, और कौन सा जगह में हो रहे हैं? त्रिपुरा में और कहीं नहीं हो रहा होगा। त्रिपुरा में सिर्फ अगरतला में ही हो रहा है। ICAI का दो बॉडी है, एक सेंट्रल काउंसिल है, एक रीजनल काउंसिल, इन दोनों के लिए वोटिंग हो रहा है। सर, आपका नाम? सुनील कुमार। United Forum of Bank Union ni bwkhaktwi Banking Ain Songsodhoniyo Bill 2021 no sejawi Bubagra Khor Agartala o kaisa sejamung lahar himbotok khlaijakha. O lahar himbotogo banner flag twilaiwi sejamung phunuk laikha bank o sebok khlainai sebokrok. প্রায় 2 লক্ষ কোটি টাকা ব্যাংকের প্রফিট হয়েছে। এই যে প্রফিটগুলো, এই প্রফিটগুলো জনকল্যাণের জন্য সরকার ব্যয় করে। এটা মানুষের থেকে সংগৃহীত অর্থকে পুনর ইনভেস্টমেন্ট করার মাধ্যমেই হয়, কিন্তু সরকার তার উল্টো পথে চলছে, ঠিক তার উল্টো পথে। ব্যাংক বেসরকারিকরণ সরকার করুক, কিন্তু তারা কাস্টমারদের ম্যান্ডেট নেক, এটা হচ্ছে আমাদের বক্তব্য। কাস্টমারদের কথা শুনুক। কাস্টমাররা যদি বলে ব্যাংক প্রাইভেটাইজেশন হবে, তাহলে হবে, কারণ ব্যাংকে গচ্ছিত আমানতের প্রায় 86 শতাংশের মালিক হচ্ছে গরিব মধ্যবিত্ত মানুষ। তাদের কাছ থেকে ম্যান্ডেট নিয়ে আপনারা করুন। যদি মানুষ ম্যান্ডেট দেয়, কাস্টমাররা ম্যান্ডেট দেয়, আমাদের কোনো আপত্তি তো থাকবে না। সেই জন্য ব্যাংক কর্মচারীরা সারা ভারতবর্ষে একজোট হয়ে মানুষকে সচেতন করছে যে আপনারা সবাই আসুন, সাংবাদিকরাও আসুন, যাতে সরকার এই ব্যাংকিং রেগুলেশন অ্যাক্টের যে অ্যামেন্ডমেন্ট তারা করার চেষ্টা করছেন, যার মধ্য দিয়ে প্রাইভেটাইজেশনের রাস্তাটা, ওই এয়ার ইন্ডিয়ার মতো ব্যাংকগুলোকে বেচে দেওয়ার যে রাস্তাটা, সেই রাস্তাটা তারা পরিষ্কার করছেন। তার বিরুদ্ধে মানুষকে আমরা চাইছি সংগঠিত করতে, এবং সকলে মিলে আসুন, সাংবাদিক বন্ধু, ব্যবসায়ী বন্ধু, কৃষক, শ্রমিক, ছাত্র, সবাই আসুন এটাকে আটকানোর জন্য। ব্যাংক রাষ্ট্রায়ত্ত সম্পত্তি, মনে রাখবেন, ব্যাংকটা হচ্ছে জনগণের সম্পত্তি, দেশের সম্পত্তি। একে নষ্ট করা দেশদ্রোহিতার সমান। সুতরাং দেশদ্রোহীদের বিরুদ্ধে আমাদের সংগ্রাম এবং এটা দেশপ্রেমের সংগ্রাম। আপনার পরিচয়টা দেন। প্রথমে আমরা United forum of bank union Tripura রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে রাজ্যের সমস্ত প্রিন্ট মিডিয়া এবং ইলেকট্রনিক্স মিডিয়া থেকে যারা এসেছেন অতিথিদের অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। আমাদের আজকের এই র‍্যালি সারা ভারতবর্ষের এই যে আন্দোলন কর্মসূচি ব্যাংকিং ইউনিয়নগুলির এই কর্মসূচির একটা অংশ। আপনারা ইতিমধ্যে জানেন যে ব্যাংকিং রেগুলেশন অ্যাক্টে যে অ্যামেন্ডমেন্ট বিল 2021, সেটা অলরেডি টেবিল করার প্রস্তাবনা নিয়ে এসছে কেন্দ্রীয় সরকার, যেটা ভারতবর্ষের সমস্ত ব্যাংকগুলিকে প্রাইভেটাইজ করার যে তাদের প্রস্তাব, এই প্রস্তাবের বিরুদ্ধে United forum of banks union আগামী 16 এবং 17 তারিখ সারা ভারতব্যাপী ব্যাংক শিল্পে ধর্মঘট ডাক দিয়েছে। এই ধর্মঘট শুধু আমাদের ব্যাংক কর্মচারীদের ডাকা ধর্মঘট ঠিক আছে, কিন্তু সেটা ভারতবর্ষের আপামর মানুষের যে জমা রাশি সেটাকে রক্ষা করা, যে ব্যাংকিং পরিষেবা 1969 সালে ব্যাংক ন্যাশনালাইজড হওয়ার পর থেকে আজকে এই 50-51 বছর ধরে যে পরিষেবা ন্যাশনালাইজড ব্যাংকগুলি দিয়ে যাচ্ছে, দেশের সামগ্রিক ডেভেলপমেন্ট, এগ্রিকালচারে হোক, ইন্ডাস্ট্রির ক্ষেত্রে হোক, যে সামগ্রিক আর্থসামাজিক ক্ষেত্রে হোক, সামগ্রিক যে ডেভেলপমেন্ট এই ন্যাশনালাইজড ব্যাংকগুলি করে আসছে, সেটাকে নষ্ট করার লক্ষ্যে কেন্দ্রীয় সরকার একটার পর একটা পদক্ষেপ নিচ্ছে। প্রথমে তারা মার্জার করে প্রস্তাব দিয়েছে, তারপর মার্জার করে এখন আবার আরও দুটি তিনটি ব্যাংক তারা প্রাইভেট করার প্রস্তাব দিচ্ছে। এই প্রস্তাবের বিরুদ্ধে ইউনাইটেড ফোরাম আমরা আগামী 16-17 ব্যাংক স্ট্রাইক, তারই কেন্দ্র হিসাবে আজকে আগরতলা শহরে আমরা দীর্ঘদিন পরে একটা মহামিছিলের ডাক দিয়েছি। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন একটা উদ্যম, বয়স্ক থেকে শুরু করে সমস্ত যারা এই কর্মচারীরা রয়েছে, অফিসাররা রয়েছেন, সবার উপস্থিতি আগরতলা শহরের মধ্যে যত ব্যাংক আছে সবাইকে নিয়ে আজকে আমাদের এই মহামিছিল আগরতলা শহর পরিক্রমা করবে। আমাদের একটাই উদ্দেশ্য, যেন তেন প্রকারেণ যে বিল ওরা আনার চেষ্টা করছে, অ্যামেন্ডমেন্ট করার চেষ্টা করছে ব্যাংকিং রেগুলেশন অ্যাক্টে 1970, 1980 যে ধারা রয়েছে, সেইগুলি আমরা এইবার পার্লামেন্টে যে উইন্টার সেশনে আনার, টেবিল করার প্রস্তাব রয়েছে, সেই প্রস্তাবের বিরুদ্ধে আমরা লড়ছি এবং আমরা অবশ্যই এটা আমরা রুখতে চেষ্টা করব। শুনেন, এই বছরও এনসিবি, বেফাই, আইবক, এআইবিএ, এআইবিও পাঁচটি সংগঠনের নেতৃত্ব আছে। ইউনাইটেড ফোরামের আমাদের নয়টা সংগঠন সারা ভারতবর্ষের মধ্যে, কিন্তু ত্রিপুরাতে আমাদের পাঁচটা সংগঠন, সমস্ত সংগঠনের নেতৃত্ব এখানে রয়েছে। Long live! Long live! Long live! Banking industry privatisation কার স্বার্থে, কেন্দ্রীয় সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। Banking industry private distance maintain করে রাখতে হবে। আমরা এক্ষুনি আমাদের মিছিল শুরু করব। আজকের এই মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। ব্যাংক শিলতা শাখা প্রতিবাদে আজকের এই মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। বেসরকারিকরণ কার স্বার্থে, কেন্দ্রীয় সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। বেসরকারিকরণ কার স্বার্থে, কেন্দ্রীয় সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। ব্যাংক বেসরকারিকরণ চলবে না। চলবে না, চলবে না। ব্যাংক বেসরকারিকরণ চলবে না। চলবে না, চলবে না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। United forum of bank union দিচ্ছে না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। United forum of bank union দিচ্ছে না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। United forum of bank union দিচ্ছে না। United forum of bank union দিচ্ছে না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। বেসরকারিকরণের প্রতিবাদে ব্যাংক কর্মচারীদের আন্দোলন চলছে। লক্ষ কোটি টাকার চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। আজকে আগরতলার বুকে ব্যাংকিং সেক্টরের প্রাইভেটাইজেশনের প্রতিবাদে যে মহা মিছিলের ডাক দেওয়া হয়েছে, পিআর অ্যাক্টের সংশোধন মানছি না, মানব না। পিআর অ্যাক্টের সংশোধন কেন, কেন্দ্রীয় সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। লাভ। United forum of bank ইউনিয়নের ডাকে ব্যাংক কর্মচারীদের আন্দোলন চলছে। United forum of bank ইউনিয়নের ডাকে ব্যাংক কর্মচারীদের আন্দোলন চলছে। মানছি না, মানব না। ব্যাংকিং ইন্ডাস্ট্রির প্রাইভেটাইজেশন মানছি না, মানব না। মানছি না, মানব না। অ্যামেন্ডমেন্ট অ্যাক্টের অ্যামেন্ডমেন্ট মানছি না, মানব না। সাইজের ফ্ল্যাগ রয়েছে, ফ্ল্যাক্স রয়েছে, এই ফ্ল্যাক্সগুলি সবার হাতে থাকবে। ফ্ল্যাগ United forum of bank. আরে বিশ্বাস তো ফের ফের করিস না, দিব। এনসিবি, বেফাই, আইবক, এআইবিএ, এআইবিও, পাঁচটি সংগঠনের নেতৃত্ব আছে। ইউনাইটেড ফোরামে আমাদের নয়টা সংগঠন সারা ভারতবর্ষের মধ্যে, কিন্তু ত্রিপুরাতে আমাদের পাঁচটা সংগঠন, সমস্ত সংগঠনের নেতৃত্ব এখানে রয়েছে।